محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. En ce mois de Rabiul Awwal, musulmans à travers le monde, et surtout Ahlus Sunnah wal Jama'a, nou pe gagn lokazion aprann inpe plis konsernan lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nou pe gagn bann lokazion pou aprann bann kiksoz ki ranforsi nou iman lor Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E anmemtan, nou gagn lokazion aprann Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so bann konsey ki li finn done, kouma lavi enn musulman bizin ete lor later. Kan nou etidie Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so lavi, e anmemtan nou etidie bann dimoun ki'nn grandi dan tarbiyat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, bann ki finn viv dan sohbat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li donn nou enn lide, nou musulman, dan nou milie kot nou viv, kouma nou lavi bizin ete, kouma nou bizin azir, ki nou konportman bizin ete. Dan enn ayat, Allah subhanahu wa ta'ala inn fini ranferm tousala. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, "لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة." Sans doute, dan lavi de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ena enn meyer model, ena enn meyer exanp pou zot. E finalman, kan nou dir Nabi Karim so lavi enn meyer model, li kouver tou dimoun dan ninport ki kwin lemond li ete. Enn zanfan, so relasion avek so mama, papa, nou trouv Nabi Karim so explikasion lor la. Enn paran, enn mama, papa, zot relasion avek zot zanfan, Nabi Karim inn explik sa. Enn frer, so relasion avek so bann frer, so bann ser, Nabi Karim inn explik sa. Enn musulman, enn dimoun, so relasion avek so bann vwazin, Nabi Karim inn explik sa. Kouma enn dimoun li konport li dan so lakaz, Nabi Karim inn explik sa. Kouma enn dimoun konport li dan so travay, Nabi Karim inn explik sa. Enn moman de kontantman vinn dan lavi enn dimoun, ki li bizin fer, e enn moman difisil vini, ki nou bizin fer, Nabi Karim inn explik sa. Enn dimoun li enn ris, Nabi Karim ena so bann explikasion pou li. Enn dimoun enn pov, Nabi Karim ena so explikasion. Enn musulman, so devwar vizavi Allah Rabbul Alamin an term ibadat, Nabi Karim inn explik sa. Nou relasion avek bann ki otour de nou, muamalat, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn explik sa. E koumsa mem, diferan etap ki vinn dan lavi enn dimoun, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ekler li tousala. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam enn meyer model pou zot. E dan plas Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam gagn lord pou dir, "O zot musulman, si vremem zot kontan Allah, alor swiv mwa. Setadir, Nabi Karim inn gagn lord pou dir, swiv mo lexanp. E dan plas Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so lobeisans, Allah inn rann li obligatwar. E koumsamem, ena fwa, inn servi lobeisans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kom enn kriter oubien kom enn kondision pou ki enn dimoun reisir dan dunya e laxirat. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Man yuti'ir rasul", selwi ki obeir Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, an realite, li obeir Allah subhanahu wa ta'ala. Parski seki Nabi Karim inn dir, seki Nabi Karim inn fer, sa, Allah inn donn li lord pou fer li, pou ki li servi enn lexanp pou bann dimoun. Alor, dan lobeisans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kan enn dimoun pe fer enn kiksoz, alor, an realite, sa dimoun la, li pe obeir Allah subhanahu wa ta'ala. E koumsamem, kan inn ariv enn etap inportan dan lavi enn dimoun, enn etap inportan, seki nou dir maryaz oubien nikah, sa etap la, li enn etap inportan parski boukou bann kiksoz pou depann lor la. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn explik sa kiksoz la avek boukou detay, avek boukou presizion. Dan Koran, nou gagn bann soura ki explik maryaz, explik sa relasion ki kree ant enn misie avek so madam, e sa devwar ki inpoze lor misie la, devwar ki inpoze lor madam la. Ena boukou bann ayat Koran, ena boukou bann hadis. Inn explik sa relasion la, inn explik sa institision ki apel nikah. Parmi bann soura dan Koran, normalman nou diviz bann soura Koran an de. Nou dir enn, sa se bann soura Makkiya, e deziem, nou gagn bann soura ki nou apel li soura Madaniya. Dan Koran, ena anviron 84 soura inn desann avan Hijrat, Makkiya. E leres bann soura ki ena ziska 114, sannla la, linn desann dan Madina Munawwara. Parmi bann kiksoz ki diferansie ant bann soura ki desann avan Hijra e bann soura ki desann apre Hijra, bann oulama dir, bann soura ki desann apre Hijra, tre souvan Allah inn adres a bann mousalman, oubien inn adres a bann Ahli Kitab, oubien inn koz konsernan bann mounafik. E koumsamem, enn parmi bann diferans dan sa de kategori soura la, plizier bann oulama zot dir, laplipar bann soura ki desann dan Makka avan Hijra, dan sa peryod ki nou pe apel li Nabi Karim so lavi dan Makka avan Hijra, sa bann soura la, konpare a bann soura ki desann dan Madina, bann soura la zot kourt, me selman langaz la, li enn langaz dir, parski bann dimoun, sete bann dimoun ki pe azir brit, zot pe reponn brit a Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Me par kont, bann ayat, bann soura ki desann apre Hijra, inn servi enn langaz enn tipe pli dous. Inn servi enn langaz enpe pli dous, inn servi enn langaz pe fer, kouma dir, nasiha a bann dimoun. E sa bann ayat la, kouma mo dir, tre souvan li pe koz, "Ya ayyuhalladhina amanu", o bann selwi ki finn amenn iman. Alor, sa bann soura ki desann apre Hijra, ena boukou bann soura, konpare a bann soura ki desann avan, zot long, setadir ena boukou bann ayat ladan. Par exanp, kan nou dir, "Qul huwallahu ahad", li desann avan Hijra. Kan nou dir, "Wadduha", li desann avan Hijra. Alor, sa bann soura la, ena dimoun ayat ladan. Me selman seki ena ladan, ena boukou bann kiksoz inn fini anglobe ladan. Par kont, kan ena bann soura ki desann apre hijra, nou retrouv sa bann soura la long, soura Al-Baqara, 286 ayat. Soura Ali Imran, 200 ayat. Soura An-Nisa, 176 ayat. Alor, sa soura ki desann apre hijrat la, ena boukou bann soura long. Alor, bann oulama inn apel sa bann soura tiwal, setadir bann long soura. Parmi sa bann soura la, nou gagn soura An-Nisa. Soura An-Nisa, 176 ayat. 92e soura desann lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Seki vedir, apre sa, finn ena 12 soura ankor inn desann, Nabi Karim inn gagn so wafat. 92e soura revele lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, soura An-Nisa, ki klase katriem soura dan Koran. Letan ou get soura la, Allah subhanahu wa ta'ala, parmi plizier bann size ki linn aborde, linn koz sa institision ki nou pe apel nikah, linn koz sa la. Linn koz nikah e linn koz sa relasion ki ena ant enn misie avek so madam, e anmemtan linn koz sa, si zame arive enn diskision, ena enn dezobeisans de lapar de enn, alor ki zot bizin fer, bann konsey konsernan maryaz e lavi konzigal, ena boukou bann ayat dan soura An-Nisa inn koz sa. Petet sa se enn parmi bann rezon ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, mem a lokazion nikah, kan li pe fer so khoutba, linn pran enn ayat, premie ayat dan soura An-Nisa, linn lir li dan so khoutba, pou fer bann mizilman rapel ki sa soura ki ena sa ayat la komansman, alor si ou lir soura la, ena bann konsey ladan pou ki ou kapav met li an pratik, parski kan ou pe fer nikah, sa responsabilite la, oubien bann ayat la, li pou aplike, pe donn ou konsey ladan. Petet sa se enn parmi bann rezon ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li tir enn ayat depi dan soura An-Nisa, dan so khoutba nikah. Alor soura la, li explik nou kouma et enn epou ideal, kouma et enn epou ki konsidere, nou dir, wi, sa, enn epou, enn misie ki korek. Answit, lerla Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li explik dan bann hadis, li donn bann konsey. Letan ou get sa relasion konzigal la, kouma Islam inn prezant li, me vreman, nou pou fini par dir ki Islam se meyer konsey ki kapav ena konsernan lavi konzigal. Nou dir sa lavi konzigal la, li koumanse mem apartir ou swa ki ou fer pou fer nikah, pou marye avek enn dimoun. Misie la, li pou swazir enn tifi, enn madam pou fer nikah. Fami tifi, li pou swazir enn misie pou li marye so tifi avek li. Alor, pou toulede, Islam inn donn li bann konsey. Dan sa konsey ki Islam inn done la, alatet, kriter pli ot ladan, Islam inn met sa kestion iman la ladan. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم." Enn esklav ki ena iman, mem li enn esklav, si li ena iman, li meyer ki enn moushrik, mem si sa moushrik la pe atir zot, pe inpresionn zot. Setadir, li donn priyorite iman sa dimoun la. E koumsa mem, pou sa misie la, Allah dir li, "ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم." Sa madam esklav ki ena iman la, li meyer ki sa madam mouchrika la, mem si sa madam mushrika la pe inpresionn twa, pe inpresionn twa. Alor, Islam, pou tou le de, ki li enn misie, ki li enn madam, kan inn ariv ler zot swa pou zot marye, li met sa kondision iman la ladan. Lerla, avek enn tigit pli detay, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li dir, kan enn demann an maryaz inn vinn ver sa tifi la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si sa personn la so din inn satisfer zot, Nabi Karim dir, napa ezite pou marye zot tifi avek li. E koumsamem pou sa garson la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, normalman, enn dimoun li get kat kiksoz pou marye avek enn madam. Nimero 1, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li dir, limaliha, enn dimoun li get dibien madam la, li get dibien tifi la, li marye avek li. Oubien li get so bote, li marye avek li. Oubien li get so ran familial. Li apartenir a tel fami, so mama entel, so papa entel, tel zafer, akoz sa li deside pou marye. E katriem, wa li diniha. Dimoun la, li interese pou marye avek sa madam la, akoz so din. Nabi Karim dir sa kat kiksoz la, ou gagn drwa konsider li. Me selman dan sa kat la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fazfar bidhatid din." Si ena pou donn priorite dan sa kat la, alor donn priorite sa kote din la. Nabi Karim dir, "Fazfar bidhatid din", setadir fer sikse, prospere par donn priorite a enn selwi ki ena din dan li. Otreman, taribat yadak, to lame pou frot dan later, setadir, si to pa donn priorite sa kote din la, to gagn desepsion. Alor, pou toulede, Nabi Karim konsey get sa din la. E la, nou bizin fer enn tipe atansion. Kan nou dir din, li pa pe koz din zis sa linz la. Tre souvan, ou get dimoun la so linz, li met enn jilbab, enn hijab, enn kurta, enn bone, alor nou dir, "Me korek, sa din sa." Manti, li napa vre. Li napa vre. Parski tre souvan, hijab, jilbab la, li pe met sa zis kom enn lamod. Pe met sa zis kom enn lamod. Li trouv sa, bann la inn servi sa hijab la, inn atas sa hijab la koumsa, li pe paret zoli, alor li met sa koumsa. Kan li pe dir din, pe dir dimoun la so fason de viv. Si dimoun la, li pe viv dan enn fason ki Islam inn ansegne, li pa pe koz selman labiyman, dan so manze, bwar, dan so travay, dan so konportman, dan so lakaz, so konportman andeor lakaz, dan so karakter, dan so fason ki li koze, dan so fason ki li azir, dan tou, si dimoun la, li pe respekte konsep, prinsip din, alor lerla, to napa ezite pou marye. Parski tre souvan, li gagn kone, sannla inn get kurta, bone, inn get ti kouma dimoun la, li pe lir, li dan mehfil naat, oubien li pe koz din par isi, par la, li krwar sa din la, sa li marye. Kan li fini marye, aster ki li al trouv vre vizaz la. Kan li fini marye, lerla ki li al trouv vre vizaz la. Lexanp. Lexanp. Garson la, ok, namazi. Garson la, kurta bone, bien bon. Garson la, frekant, kouma dir, bann mousalman, hazrat, huzur, li frekant sa. Nou pe panse din la. Me selman, ou kone, ena enn kiksoz ki din inn ansegne, li pa respekte sa. Letan demann la, li met demann la, alor bann la dir, be garson la, li ena 27 an. Bann la dir, ou 27 an, bay. Ou pa pou al dimann, kouma dir, enn sertifika, ou pa pou al dimann, kouma dir, enn kart idantite, par isi, par la. Letan li fini marye, lerla ou al tann dir, me non, pa 27 an garson la ena. Garson la ena 37 an, bann la inn kasiet laz la. Li onet la. Oubien, ou dir, garson la bel. fime, li pa bwar, li travay lakaz, bann li samem li kone la. Kan li fini marye, lerla ki ou al kone garson la, me li ena malad grav. Li ena bann malad grav, bann la inn kasiet. Alor ki zot fer, garson la malad, alor zot fini kone, me pli diman, mo bizin, kouma dir, mo bizin okip li. Alor, kouma dir, lor nom maryaz, lor nom madam, inn pran enn tifi, inn amenn la pou fer esklav, pou okip enn dimoun ki malad. Li onet la, dign sa. Explik mwa, dir mwa sa, dign sa. E koumsa mem, kote tifi la, li kapav bon tifi sa, sa gato koko sa, sa lakrem sa. Letan fini marye, lerla ou al kone ki wi. Lerla ou al kone ki kalite piman li piman. Lerla ou al kone la. Nou kasiet boukou kiksoz. Nou kasiet boukou kiksoz. Alor, kan nou pe dir din, li pa zis seki zahir la. Get enn tigit alinteryer, eski ena din? Enn fwa ki din inn satisfer, alor la nou dir, ok, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li donn fe ver, al delavan. Kan inn ariv ler pou fer nika, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li donn konsey kouma bizin fer nika la. E la osi, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, rahmatul lil alamin, Nabi Karim inn vini mem pou sinplifie lesoz. Nabi Karim dir, meyer nika, meyer maryaz, se enn nika ki fer dan enn fason pli sinp ki kapav ena. Pa ena bann exazer. Zordi, nou konplik maryaz la, dan enn maryaz, mo frer, 300, 400 mil roupi ale kouma nanye. Zis so dekorasion 85 mil, imazine. Zis so dekorasion 85 mil. Zis so manze 250 mil. Zis gato la, lontan ti pe donn gato dan plastik, aster la li dan plastik, li anvlope avek enn lot papie, li dan enn bwat, e bwat la atase avek enn riban. La ilaha illallah. Ki ou pe dir? Nou fer tou sa la, me get enn tigit maryaz la ki arive apre. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li sinplifie maryaz. Maryaz la, letan inn fini, la osi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li donn konsey tou bann eleman sinp, tipti eleman ki kapav amenn dibien dan maryaz la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li konsey, pran sa ti eleman la, kapav arive sa ti eleman la, li pou itil dan sa maryaz la. Kouma mo abitie dir, nika la fer ninport kot sa. Ou fer li lor enn laplenn foutbol, ou fer li dan kwin lari anba avek sink dimoun, ou fer li dan enn lakaz, ou fer li anba enn latant, ninport kot sa ou fer nika la, nika la, li res nika. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, fer zot nika dan masjid, enn fason pou amenn barakat dan sa nika la. Koumsa mem, ou fer nika la ninport ki zour, nika la valab. Ou fer li lazourne, ou fer li aswar, ou fer li lindi, ou fer li mardi, nika la res valab. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li rekomann fer nika zour Jouma. Ki rezon? Fer nika zour Jouma, parski zour Jouma, se enn zour spesial ki Allah fer koboul bann dua. Alor kan pe fer nika la zour Jouma, petet par barakat Jouma, Allah fer koboul sa nika la, Allah fer koboul nou dua, e finalman ena barakat dan sa nika la. Nabi Karim opte pou sa. Kan nika la inn fini, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li konsey sa misie la. Sa misie la, so devwar, li ti bizin aprann. Zordi nou bann zenn, kouma dir, nou nek aprann kondwir pou roul enn loto, me si zame ena enn problem dan loto la, nou napa kone ki pou fer. Zordi, lavi konzigal, li vinn koumsa. Nou nek fer nika, me selman kan ena bann problem, kouma pou atak sa problem la, kouma pou rezoud sa problem la, kouma nou pou kapav rekonsilie ant de lide diferan, ant de background familial diferan, oubien ant de nivo ledikasion, ant de karakter diferan, kouma nou pou kapav rekonsilie? Kouma nou pou kapav armonize ant sa de lide diferan la? Nou pa'nn aprann sa. E so rezilta, nou trouv li. Tou dimoun kone sa, rezilta la ki'nn arive. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li, seki li dir, avan ki sa garson la, sa tifi la marye, si zot ti asize, zot ti aprann. E pa aprann sipa ki kalite la, aprann li avek enn niyet ki mo enn mousilman, mo pe al pran enn responsabilite, mo pe al aprann mo responsabilite, ki mo bizin fer. Ti bizin aprann li, ti bizin fer enn kour avek bann la. Me nou depans 450, 500 000 roupi avek enn maryaz, oubien mem parfwa plis ki sa, me nou gagn tou letan, bat tou magazin ki ena, bat partou, tou letan nou gagne, zis pou tir demi enn tan, sipa trwa fwa par semenn, pou asiz avek enn dimoun, pou li, pou nou aprann seki Koran e Hadis pe dir, pou gagn enn tarbiyat, pou gagn enn kour de formasion, sannla la nou pa'nn interese, ni noumem nou interese, ni sosiete la, responsab inn interese, ni bann asosiasion oubien bann hazrat, bann houzour inn interese avek sa. Mo ve dir, sitiasion la grav. Sitiasion la grav. Sitiasion la grav. Dan lespas 8 zour, mo gagn 17 ka talak, 17 ka problem konzigal. 17 ka dan lespas 8 zour. Vreman, nou enn la, nou enn sa. Mo dir, seki mwa mo'nn gagne la. Imazine konbien koumsa ena. Konbien koumsa ena. E ou anvi konn plis, nek si kapav, kouma dir, gagn enn ransegnman, nek al Muslim Family Council, nek demann bann la konbien ka ena pou zot debat la la. Zot dir ou, nou ena travay pandan 2 an la. Bon, pandan 2 an, zot pou asize, pou travay, zot ena travay pou 2 an la, sa kantite ka ki anrezistre laba, problem, kouma dir, misie, madam, talak, lot, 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 ena sa, pandan 2 an, zot kapav travay. Nou pa pe get tou sa la la. Alor, get sa konsey ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn done. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, kan nika la inn fini, nou swiv bann etap ki ena, letan inn ariv ler nika la osi, kan nika inn fini. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, garson la, kan li pran madam la, li amenn dan so lakaz, so devwar sa, li poz so lame lor fron so madam, li fer dua avek Allah. Allahumma inni as'aluka min khayriha. O Allah, mo pe demann twa dibien ki to'nn met dan sa madam la, wa khayri ma jabaltaha alayh, e mo pe demann twa dibien ki to'nn mete dan karakter de sa madam la. Wa a'udhu bika min sharriha. Mo pe demann to proteksion kont lemal ki ena dan madam la, wa sharri ma jabaltaha alayh, e lemal ki to'nn mete dan karakter sa madam la. Kouma madam la vinn dan lakaz misie la, premie travay misie la ti bizin fer sa dua la, ou nek poz kestion, konbien misie ki'nn fer nika, letan li'nn amenn so madam dan lakaz, li'nn fer sa? Kot gagn letan? Konpran nou, dan lasal, nou pe dekouver parda. Apre lerla bizin donn lanvlop. Apre lerla bizin pran diri dan lame, met kas ladan, met sa bann, la ilaha illallah. E tou, e sa dua la mem, si sa garson la ti fer li, nou napa kone kouma, kan, si Allah fer koboul sa dua la, boukou nou bann problem ti pou rezoud. Sa problem konpatibilite ki ena la, ti kapav rezoud. Zis ek sa dua la. Allahumma inni as'aluka min khayriha wa khayri ma jabaltaha alayh wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayh." Zis sa fraz la ti kapav rezoud boukou problem. Nou pa interese avek sa. Answit, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li explik sa zom la, to'nn marye, to'nn amenn enn madam dan to lakaz. Nou dir, dan enn manier lozik, sinp, imennman, letan nou realize, nou, antan ki enn misie, enn garson, kapav arive dan nou lakaz, nou ena enn ser, nou ena enn nies, nou ena enn kouzinn, nou ena enn fami, enn tifi, enn madam. Alor, ninport kisannla, li pou anvi so ser dime kan li marye, li marye avek enn dimoun ki dimoun la donn ser la enn bon tretman. Nou pe atann nou bofrer donn enn bon tretman, enn tretman imin a nou ser. Nou ena enn kouzinn, nou ena enn nies, nou pou anvi sa nies la, sa kouzinn la, sa fami la, letan li marye, li gagn enn bon tretman dan enn lakaz. Lozikman, nou ena sa. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou konpran sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, swazir pou lezot dimoun seki to swazir pou tomem. Alor, kan nou, nou pe atann dimoun donn nou fami, nou ser, nou tifi, nou kouzinn, nou nies enn bon tretman, alor nou, kan nou pe pran ser enn dimoun, nou pe amenn dan nou lakaz, nou pe pran tifi enn dimoun, nou pe amenn dan nou lakaz, nou pe pran kouzinn enn dimoun, nou pe amenn dan nou lakaz, nou fer nika, nou marye li, nou amene, alor parey kouma nou, nou pe atann, nou ti pe atann ki dimoun donn nou ser enn bon tretman, alor kifer nou pa donn mem tretman la a ser enn lot dimoun? Lozik. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan enn fraz, li fini explik sa, li dir, "Khayrukum, khayrukum li ahlihi." Meyer parmi zot, se selwi ki bon vizavi so fami. "Wa ana khayrukum li ahli." E parmi zot tou, se mwa ki ena meyer konportman vizavi mo fami. Nabi Karim dan enn fraz, li fini explik sa. E kan nou dir et bon vizavi nou madam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li fer nika, li viv avek so madam, li fini montre nou kouma sa bizin ete. Sayyida Aisha radiyallahu anha, leres, letan li fer nika avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Sayyida Aisha radiyallahu anha ti ena 9 an. Li pe res avek Nabi Karim la 9 an. Sa lepok la, ti ena sa prinsip la. Enn tifi kouma li vinn balig, li fer nika, li marye. Li res 9 an avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Hazrat Aisha radiyallahu anha dir, zame, zame Nabi Karim inn fer mwa enn repros. Zame Nabi Karim inn rant dan lakaz, li dir mwa, "Eh, Aisha, kifer to'nn fer sa, kifer to pa'nn fer sa?" Kan Hazrat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam rantre, si li trouve enn travay ki ti bizin fer, pa ankor fer, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam limem an personn li fer travay la. Se koumadir nou ti amenn sa dan nou lavi, me boukou bann diskision ti kapav rezoud. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Hazrat Aisha radiyallahu anha ki viv avek li, li dir bann sahaba poz li kestion. Li dir li, me Nabi Karim so akhlaq, so karakter, kouma ti ete? Hazrat Aisha radiyallahu anha, li ranferm koumadir enn losean dan enn fraz, li dir, "Kana khuluquhu al-Quran." Nabi Karim so karakter, sete seki zot lir dan Koran. Setadir seki ena dan Koran, Nabi Karim ti pe viv li dan so lavi de toulezour. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa zafer reprose avek so madam, to pa'nn fer sa, pa ti ena dan li. E ou trouv Nabi Karim so bann madam, bann la osi, zot kone Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan li vinn kot mwa, li vinn kot mwa tel ler, kan Nabi Karim vinn kot mwa, li bizin tel zafer, li bizin tel zafer, li pou rod tel zafer. Alor, avan mem bann la fini prepar sa kiksoz la, zot gete. Amwin ki Nabi Karim inn rantre inprevi, zot pa'nn kone Nabi Karim inn vini koumsa. Me kan to kone Nabi Karim vinn kot mwa tel zour, tel ler, alor bann la, inn fini prepar kiksoz ki Nabi Karim, pou viza Nabi Karim vini met. Inn fini prepar sa, inn garde pou Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam. Ki donn enn leson sa madam la, li osi, kan li kone so misie pou vinn lakaz, so misie pou rod sa, li pou fer sa, li pou fer sa, li pou fer sa, li fini prepar sa kiksoz la, li gard la. Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, dan so program de tarbiyat ki li fer, nou trouv bann sahaba kiram, nou aprann sa. Enn sahabi, Hazrat Abu Darda radiyallahu anhu, li dir avek so madam, li dir li, to kone, parfwa kapav arive, enn dimoun li pa res touletan parey moralman, li pa res parey touletan. Kapav arive parfwa mo ankoler. Li dir, me si zame to trouv mwa ankoler, alor gete ki to kapav fer pou kalme mwa. E li dir li, to osi parey, kapav arive enn moman to tom dan koler, me mo pou fer tou seki mo kapav fer pou kalme to koler. Sa fraz la, li fini donn nou enn leson. Kan, kouma dir, enn ladan dan enn koler, nou ti bizin fer tou seki nou kapav fer pou kalme sa koler la. Me finalman, dan nou lavi, pena li. Si enn la inn ankoler, sannla la fer plis ankor. Sannla la fer plis ankor, sannla la fer plis ankor. E finalman, kan vaz la deborde, ou konpran ki arive la. Kan vaz la deborde, alor zafer pa bon. Dan sa program tarbiyat ki Nabi Karim inn fer la, ou trouv enn sahabi, Abu Talha. Ena plizier sahabi ki ena sa nom la. Ena Talha, ena Abu Talha. Alor, enn Abu Talha, li avoy enn demann an maryaz a enn tifi. E sa tifi la, ti ena plizier bann sahaba ti avoy demann marye avek li. Li refize, li refize. Plizier, Hazrat Omar e plizier ankor, li refize. Me Abu Talha, letan li avoy so demann an maryaz, sa tifi la inn aksepte. Letan tifi la inn aksepte, so bann pros, zot trouv sa drol. Alor, zot demann li, me ki sa demann ki to'nn gagne la, to'nn refize pou Abu Talha la, to'nn aksepte? Dir nou kifer to'nn aksepte marye avek li? Ki to'nn trouve koumsa? Alor, sa tifi la, so repons, li dir, mo'nn al trouv enn kiksoz dan li. Li dir, Abu Talha, se enn dimoun, kan li rantre mem dan lakaz, li rantre avek enn sourir. Letan li sorti depi dan lakaz, li sorti avek enn sourir. Li dir, kan li kone mo bizin tel zafer, avan ki mo demann li, li fini donn mwa sa. E si zame mo'nn gagn lokazion pou demann li osi, zame li refiz mwa. Li dir, sa kiksoz la, li fer mwa interese pou marye avek li. Alor, Abu Talha, radiyallahu anhu, so fason ki li viv dan so lakaz, sa madam la pe dir sa kiksoz la, li, kouma dir, sa inn fer li aksepte res la marye avek sa dimoun la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti fer tarbiyat sa bann dimoun la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan so program tarbiyat ki li fer, li montre enn zom mousalman, kan to'nn marye, to'nn marye, e kelke tan apre to pou ena awlad, alor twa, antan ki enn papa, ki to devwar? To devwar, se pa zis materyel, to donn zanfan la seki zanfan la bizin materyelman. Me anmemtan, so kote spiritiel, antan ki enn papa, ki to kapav donn sa zanfan la, ki to kapav donn sa madam la? Ou kone, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Allah fer magfirat e Allah fer raham lor sa misie ki leve aswar, letan li leve aswar pou fer de rakat namaz, letan li leve aswar pou lev fer de rakat namaz, li lev so madam osi, e si zame madam la pa pe rod leve, misie la pran enn tigit delo, li zet lor li pou lev madam la pou fer li fer de rakat namaz aswar. De rakat namaz nafil. Setadir misie la, li fer madam la viv dan ibadat Allah. E Nabi Karim dir, Allah fer raham, Allah fer magfirat sa madam ki leve aswar pou fer de rakat namaz. Letan li leve, li pe gagn lokazion fer sa, alor li pa oubliye so misie, li lev misie la osi pou fer namaz la. Si misie la pa pe leve, li pran enn tigit delo, li zet lor so vizaz pou lev li, pou fer li pa namaz. Pou fer ou konpran, madam la, kouma li ti bizin ed misie la, fer li viv dan libadat Allah. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan so program de tarbiya pou sa misie la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li montre li Koran, li desann, li montre nou bann dwa. Sayyidina Ibrahim alayhi salam, antan ki papa, antan ki enn epou, dan so dwa ki li mete ladan, li dir, "Rabbi ij'alni muqima as-salah." O Allah, fer mwa vinn enn dimoun ki etablir namaz regilierman. "Wa min dhurriyyati." O Allah, dan mo desandan, dan mo awlad, fer bann la fer ibadat, fer namaz. "Wa taqabbal du'a." O Allah, fer koboul mo dwa. "Rabbana ighfir li wa li walidayya." O Allah, pardonn mwa e pardonn mo mama, mo papa. "Wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab." E pardonn tou bann mizilman zour ki nou pou etablir kont. Oto Koran, li montre nou enn dwa. "Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin." O Allah, apartir mo madam e mo zanfan, fer bann la vinn enn preser pou mo lizie. Enn zom mizilman, enn papa, enn epou, li fer sa dwa la pou li benefisie avek so madam ek so zanfan, so madam, so zanfan pou viv enn fason ki sa vinn enn preser pou so lizie. Oto sa mem Koran, li inkli enn dwa. Enn zom mizilman, kan li ariv laz 40 an, li ena matirite, li ena enn experyans. Alor li dan so dwa, li dir, "Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya." O Allah, ed mwa pou mo remersie twa pou sa ni'mat ki to'nn fer lor mwa e pou ni'mat ki to'nn fer lor mo mama, lor mo papa. Li fer dwa pou limem, anmemtan li fer dwa pou so mama, pou so papa. Apre li dir, "O Allah, wa an a'mala salihan tardah." Donn mwa tawfik pou fer enn kalite amal ki to pou fer koboul sa amal la. Enn mizilman, li fer dwa, "O Allah, donn mwa tawfik pou fer enn kalite amal ki to pou aksepte sa amal, sa ibadat oubien sa bon travay ki mo'nn fer la." Apre li dir, "Wa aslih li fi dhurriyyati." O Allah, koriz mo awlad pou mwa. Koriz mo awlad pou mwa. "Inni tubtu ilayka." O Allah, mo finn fer tawba, mo retourn ver twa. "Wa inni minal muslimin," e mo parmi bann mizilman. Dan sa program de tarbiyat ki Nabi Karim inn fer pou bann zom mizilman antan ki enn epou, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis, li dir, enn dayyous napa pou rant dan Jannat. Bann sahaba dir, "Ya Rasoulillah, kisannla dayyous?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, dayyous, se enn dimoun ki dan so lakaz, dan so konesans, dan so prezans, kiksoz haram pe fer, kiksoz haram pe traverse, e li, li pa dir nanye, li res trankil. Dan nou lakaz, kiksoz haram pe fer, kiksoz pe dezobeir Allah e so Rasoul dan nou lakaz, nou trouv sa, nou konn sa. E nou pa dir nanye, nou pa fer nanye pou aret sa, Nabi Karim dir sa dayyous sa. E dayyous, li pa pou gagn Jannat. Nabi Karim dir pourtan, parfin Jannat pou gagne depi bien, bien lwin. Setadir sa dimoun, sa misie, sa zom mizilman, dan so lakaz, dan so konesans, pe dezobeir Allah e so Rasoul, li res trankil, li pa dir nanye. Alor, sa dimoun la, konsekans la, li ena. Zordi, sa maladi la, li vinn enn kanser. Nou trouv nou zanfan fer enn zafer ki pa korek. Nou kone, nou res trankil, les li zanfan sa. Enn lot zour, li fer enn lot zafer, les li zanfan sa. Zanfan la ariv laz 15 an, 16 an, 17 an, li pe fer seki napa bon. Nou dir, les li so lepok la, so laz la. So laz la. Les li profit so zenes. Inn ale mem, inn ale mem. Tifi la, dan nou konesans, atraver so internet, atraver so portab, atraver tou bann zafer ki ena, li pe gagn lape avek bann kiksoz ki napa bizin, nou konn tousala, nou res trankil. Nou pa dir nanye. Les li so lepok, so laz la. Pli tar, li pou sanze, li pou drese pli tar. dan nou konesans devan nou, madam la pe dezobeir Allah e so Rasoul, nou pa bizin nou les trankil. Dan nou konesans devan nou, madam la, tifi la pe mal abiye, nou pran li dan loto, nou pa met li dan maryaz. Pa bizin nou. E finalman, inn ariv enn moman done, tou inn andeor nou kontrol. Tou andeor nou kontrol. Imazine sa zanfan ki ou'nn fer, ou'nn grandi li, ou'nn donn li manze bwar, ou'nn fer li vinn 15 an, 20 an, ou pa pe kapav vinn lor la. Ou pa pe kapav dir li enn mo. Okontrer, li, li dikte ou. Li, li pe met lord avek ou, ou pa pe kapav met lord. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, parmi bann sign Qiyama, li dir, "An talida an-nisa'u rabbataha." Kan to trouv madam la koumans donn nesans so met, alor kone Qiyama so sign sa. Kan li dir madam la pe donn nesans so met, li ena anvi dir madam la pou met tifi lor dunia e ki li napa pou kapav met lord, e tifi la, se tifi la ki pou met lord ar li. Sa zaman la inn arive, nou pe viv sa zaman la. Allah subhanahu wa ta'ala donn tawfik nou bann zenn, pran zot responsabilite kan zot pe fer nika, e Allah donn tawfik nou bann zom mousalman. Allah subhanahu wa ta'ala donn zot tawfik pou asim zot responsabilite antan ki enn epou, antan ki enn papa mousalman, e antan ki enn ummati pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.